Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аҟәа дыҟоуп. Атәыла ахада ауснагӡатәқәа идикылоит ареспубликаҿы аҭагылазаашьа аҭышәныртәалара азыҳәа. Аанацҳауеит ахада ипресс-маҵзура. Макьаназы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалам, ицоит аицәажәарақәа. Аԥсны Ахада иусбарҭа ахыбра аанкылоуп аоппозициатә мчрақәа рыла. Иҿыцу аинформациа шааҳаулак адырра шәаҳҭоит, уажәы ишәҳарбоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ааркьаҿны. Иахьа ашьыжь Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә инвестициатә программа азеиқәшаҳаҭра аратификациа азҵаара иахәаԥшраны иҟан Жәлар Реизара асессиаҿы, аха адепутатцәа амш хәаԥштә ахьышьақәдмырӷәӷәаз иахҟьаны асессиа аилатәара ахыргеит. Аҭыԥ аҿы аус луан Фатима Гергиаԥҳа. Жәлар Реизара аилатәара иалахәын 21-ҩык адепутатцәа. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан 10 зҵаарак. Аилатәара аартуа Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит иахьатәи аилатәара адепутатцәа зегьы рхы шаладмырхәыз. Иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы адепутатцәа рганахьала иҟоу ақәыӷәӷәара шыҳараку. Аилатәара зхы алазырхәыз адепутатцәа рыбжьара ишыҟоу асессиа амҩаԥгара ахәҭам ҳәа азызыԥхьаӡо. Аха уи азы ҳабжьы ҳҭароуп, иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы. К сожалению, на сессии не присутствует множество депутатов. Связано это с теми процессами, которые происходили в эти дни, с беспрецедентным давлением, которое оказывалось на депутатов. Некоторые из депутатов сказали, что отказываются в таких условиях работать. В общем, было много разных событий за эти дни. Конечно же, призываем наше общество сохранять спокойствие, стабильность и относиться к друг другу уважительно и терпимо. Это самое главное, что я хотел сказать. 21 человек на сессии сегодняшней присутствует. В общем-то, есть мнение у коллег, что в таких условиях вообще не проводить сессию. Но мы должны это обсудить и вынести вопрос на голосование. Жәлар Реизара адепутат Канкәарҷиа ажәалагала ҟаиҵеит аинвестициазы азакәан апроект амшхәаԥштәы аҟынтәи иқәыргарц азы. Дмитри Маршьан иҳәеит аинвестициазы азакәан апроект акырынтә аиҭакрақәа шалагалаз, уи аус адулара шаҭахыз азы. Адепутатцәа ҳгәаанагарақәа зегьы ирдыруан ҳәа азгәеиҭеит иара. Адепутатцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит, ирҳәеит аилибакаара шаарԥштәу, иахьа иҟаҳҵо ашьаҿа уаҵәтәи ҳԥеиԥш ишаныԥшуа ҳазхәыцроуп ҳәа азгәарҭеит дара. И мы должны давать себе отчёт, о каких вопросах идёт речь. И, конечно же, нести все вместе ответственность по вопросам и лишениям, которые будет претерпевать, возможно, наше общество, бюджетники и многие другие вопросы. За эти последствия будем отвечать вместе, и людям тоже будем всё это рассказывать и объяснять вместе. Анаҩс адепутатцәа амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рылацәажәаразы абжьаҭара ҟарҵеит. Уи алыҵшәақәа рыла Жәлар Реизара аилатәара амҩаԥгара залмыршахеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асессиа аилатәара иалагаанӡа аиқәшаҳаҭра иаҿагылоу аоппозициа ахаҭарнакцәа апарламент аԥхьа аизара иалагахьан. Асессиа анахырга ашьҭахь амитинг иацырҵеит. Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа еизаз ауаа амашьына ду ала агәашә ԥҽны апарламент аҵакырахь иҭалеит. Аҭыԥ аҿы рус нарыгӡоит азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа. Аиқәшаҳаҭра иаҿагылоу адепутатцәа ирыдырҵоит асессиа аилатәара мҩаԥыргарц, аинвестициатә еиқәшаҳаҭра ашьақәырӷәӷәара азҵаара амшхәаԥштәы аҟынтәи иқәыргарц. Абри адҵа анагӡара иазыԥшын аоппозициа ахаҭарнакцәа. Открой. А что ты ухол? Аԥсны Ахада аоппозициатә мчрақәа ирҳәаз идкыланы аинвестициатә программазы азакәан апарламент аҟынтә аргьежьразы ашәҟәқәа реиқәыршәара иалагеит, аха аоппозициа ахаҭарнакцәа апарламенти аиҳабыра рхыбрақәеи ирыҩналаны иааныркылеит. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра официалтә хаҭарнак Мариа Захарова Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы аҳәамҭа ҟалҵеит. Уи иаҳәоит: «Кризисная ситуация, спровоцированная оппозицией, которая не смогла урегулировать разногласия с властью путём диалога, тормозит развитие республики. В частности, очевидно, что сценарий, подобный нынешнему, отнюдь не способствует привлечению зарубежных инвестиций, являющихся весомым фактором социально-экономического подъёма республики. Российская сторона, не вмешиваясь во внутренние процессы в Абхазии, рассчитывает, что возникшая ситуация будет урегулирована исключительно мирным политическим путём». Абас аҳәоит ацҳамҭа. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра официалтә хаҭарнак Мариа Захарова Урыстәыла атәылауаа ирабжьылгеит Аԥсны аҭаара иахымыццакырц, ареспубликаҿы ахҭысқәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәа рҽацәырыхьчарц. Депутат Госдумы Константин Затулин заявил, что заключение инвестсоглашений с Россией для Абхазии выгодно, а оппозиция устраивает акции протеста, чтобы раскачать стабильность в стране перед предстоящими выборами президента в 2025 году. «Россия исходит из того, что Абхазия является её союзником, страной, которую мы признали и поддержали. Если соглашение не будет ратифицировано, то будут существенно сокращены возможности оказать Абхазии помощь. Она, скажем прямо, зависит от этой помощи. Это в расчёт оппозиционеры не берут, потому что логика тех, кто организует манифестации: чем хуже, тем лучше перед выборами. А дальше мы придём к власти и обо всём договоримся. Я бы их предостерёг от такого авантюризма», — сказал Затулин. Затулин надеется, что протестующая оппозиция придёт к соглашению внутри себя и прекратит акции. Заявление Общественной палаты. Очередное противостояние власти и оппозиции подвело нас к опасной черте потери государственности Республики Абхазия. Нарушение работы институтов государственной власти и управления — это не тот путь, который приведёт к разрешению существующих в стране проблем. Об этом говорится в обращении Общественной палаты Абхазии президенту, парламенту, правительству, политическим партиям и движениям. Государственность, суверенитет и независимость, которые абхазский народ отстоял ценой жизни лучших своих сынов, являются достоянием всего нашего общества, заявляют члены Общественной палаты. Учитывая, что в ближайшее время в соответствии с Конституцией и законодательством Абхазии должна быть назначена дата очередных президентских выборов, считаем необходимым возобновить нормальную работу государственных институтов и наладить политический диалог, заявляет Общественная палата. Аԥсны атуризм аминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит. Внутриполитические процессы, происходящие сегодня в республике, никак не отразятся на отдыхе туристов, находящихся в Республике Абхазия. Все соглашения с туроператорами остаются в силе, а инфраструктура для отдыха продолжает функционировать в обычном режиме. Туристы могут не беспокоиться за свою безопасность и быть уверены в том, что смогут отдохнуть в спокойной обстановке. Абас аҳәоит Аԥсны атуризм аминистрра. Иҳауз аинформациала Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭахь инаргеит ааха зауз ауааԥсыра. Аинвестициатә программа азы жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭра аратификациа азура акыр излацәажәо зҵаароуп, ишәыдаҳгалоит ҳтәылауаа ргәаанагарақәа. Уи иахьа ҳазгылоу, ҳазԥшу уи ауп, раԥхьаӡа иргыланы аилибакаара. Ҳара ҳажәлар аӡәны иҟазароуп. Ана дадуп, ари аган дадуп, ари аган дадуп ҳәа уи ҳара аԥсуа итәышьҭрамызт, иахьа ишьҭаҳхыз уи даара иҽеиӡамкәа ишьҭаҳхит. Убри аҟынтә бас сҳәар сҭахуп, ари зегь акоуп, аурыс ҳәынҭқар иҳадигылаз, уи ус баша иҳадимгылаӡеит, ҳҭагылазаашьагьы ибоит, дагьҳацхраауеит, зегь рыла дҳацхраауеит, аха ҳаргьы ҳхы ааҳарԥшыроуп, ҳаргьы хәыҷык ҳаидгыларатә, ҳаивагыларатә ҳҽыҟаҳҵароуп, иара иҩаӡараҿынӡа ҳаҟамзаргьы, ну, хәыҷык ҳаибартә еиԥш, ҳаиҳартә еиԥш, пату иқәҳҵаратә еиԥш, ҳара ҳпенсиа ҳаиҭозар, ҳҳәынҭқарра иахьабалак ҳаихьчозар, нас ушьҭа уаҳа иаҳҭахқәоу рацәоуп, безусловно, уи рацәамхар ҟалаӡом, аха ари зегьы иаразнак имарианы аԥыхьашәашьа амаӡам. Аха аилибакаара ҟалар, аҳәоуеибакра ҟалар, аеропорт аадыртыр, егьи ара инвестициақәа ҟалар, агәҭаргыларагьы, нас ауп ҳшьапы ҳанықәгыла, убри ҳшьапы ҳақәгылартә еиԥш иҟаларазыны арҭ азакәанқәа наҟгьы аарышьҭуеит, аха ҳара ҳҿгьы, ҳара ҳдепутатцәагьы аилкаара бзианы иаадырԥшыроуп, уи цқьа иазхәыцроуп, аурыс имҳәои, анализировать должны, чтобы правильный то или иное там ирыдыркыло иахьынӡаиашоу. Аԥсуа жәлар еидгылароуп акәымзар, егьыс ԥсыхәа амаӡам. Акызаҵәык абри ауп иҟоу, уаҳа исҳәои сара? Са сполитикам, сэкономистым, са сынхаҩуп. Еидгыланы пату иқәҵны аус еицәырар, абри ауп иҟоу, уаҳа акы ҟалар сыздырам. Еидгыларазы, аиаша ҟаларазы, аԥсуаа ирыхәо ҟалара. Убри ауп ҳарҭ иаҳҭаху иахьа абра игылоу зегьы, ақыҭа аҟынтә иааз, агород аҟынтә иааз. Ари уажәшьҭа иазхара ахәҭоуп. Есымша ҳарҭгьы ҳмаҷуп, ҳрацәаӡам. Пату иқәаҳҵароуп. Пату иқәҵар ҟалар, зегь ҟалоит. Иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа аҳәынҭқарра ҵыршәаауеит, Аԥсны Ахада иалхрақәа ирзыԥштәуп ҳәа ааԥхьара ҟарҵоит аполитикатә партиа Амцахара алахәылацәа. Иахьышьақәгылаз аҭагылазаашьа ари ҳАԥсны иахьынӡанаӡааӡо зегьы ижәбоит, даара иҽеим аусқәа ҳарҭагылан ҳәоуп. Иахьа убри аҩыза ахылҿиаара ауеит сара сахьахәаԥшуа ала ақалақь аҿы ауаа, аԥсуаа ҳара-ҳара ҳаилалан ҳхақәгара ҳаҿуп. Аанкылара аҭахуп. Алхрақәа хымыз, ԥшьымыз роуп ибжьоу, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа иаҳҳәахьеит. Алхраҿы иааиз убри ҳнеины ҳабжьы иаҳҭоит, ҳаидныҳәалоит. Иахьа ари ас иҟалеит, уаҵәы ҽакала иҟалар ауеит. Ара абџьар шьҭызхыз ҟалеит ақалақь аҿы, нас сахьалаԥшуа избоит сара, абрахь ауаа аара иаҿуп, џьоук арахь иаауеит, џьоук наҟ ицоит. Сара аҳәара иҟасҵо убри ауп, ҳауаажәлар рахь сыбжьы нарганы, ақыҭақәа рҿы рыҷкәынцәа абрахь иаармышьҭааит, амашәыр ҟалар ауеит уаҵәы, Аԥсны Ахада аиҿцәажәарақәа дырҿуп, макьана инапы акагьы аҵам, иаҵеимыҩӡац, нас ихагәаԥхарала иҭыԥ ааныжьны дцеит ҳәаны, абри иахылҿиаауа даара аус ҽеиқәа ахылымҿиаар ауеит уаҵәы, ари зегь ҳахәаԥшуеит, иахьа аурысцәа ҳахәаԥшуеит, аҳәынҭқаррақәа рацәаны иҳахәаԥшуеит. Макьана аурыс ииҳәогь ҳаздырӡом, шәлимит нҵәеит, ҳалгеит ушьҭа, иахьа инаркны ишышәҭаху шәаҟаз рҳәозаргьы ҳаздырӡом. Аимак-аиҿак аҟазар, ҳаидтәалан, есымшагьы исҳәоит, иаҳзымыӡбо ҳәа акагьы аҟаӡам. Нас иахьа апарламент аҿы аратификациа ирҭахыз, убригьы нас иахаҳгеит рҳәеит, ҳаидтәалап, ҳаицәажәап рҳәеит, нас иҵегь иагу иабзоу убригьы ҩымз раҟара ахәаԥшра иаҿын зегьы еидтәаланы, зынӡа угәы иахьызшьуа ҳәа акагьы аҟаӡамызт. Иахьа адепутатцәа иалаҳхыз рыгәра ҳгозар, нас убырҭ ираҳҭар ауаз, дара ргәаанагара рҳәарын, иахәаԥшын, ма иахыргарын. Абри иахьа иҟалаз даара иҽеиӡам. Ари аикәым ахылҵра ауеит уаҵәы, абри ҳахьхьеит знык аҭоурых аҿы ааигәа 15-20 шықәса рышьҭахь, абџьар кны ҳаиҿагылахьеит, убысҟан аурысцәа ҳабжьалан, ҳаиҟәырхит, ҳаиҟәырымхызҭгьы, ҳара-ҳара ҳаилалан ҳнеибарҵон иахьагь. Убри аҿоуп ҳааины ҳахьыҟоу. Оума, згым ҳәа аӡәгьы дааӡам, зегь акака ҳагуп ҳахьыҟоу, нас ауаҩы иаҳәо, иацәажәа, иаанхеи аҩымыз-хымыз, иԥхьан исҳәан еиԥш, уца, уқәгыл, ухы дырба, ухы дыргәырԥха, упрограмма раҳә, акритика ада акагьы аҟаӡамкәа иахьа хәлаанӡа иаҟаҵатәу аӡәгьы уеиҳәаӡом. Сара иахьа сгәы еихьызшьуа абри ҳҳәынҭқарра, ҳажәлар иҵегь агәаҟра иҭагылар ҳәа сшәоит, аибашьра ҳҭанаргылар ҳәа сшәоит, уахь иҟоугь, арахь иҟоугь, зегь ҳара ҳауп, жәлантәык ҳауп, жәларак ҳауп, Аԥсны инхо ҳауп, уаҳа ара ҳақәҵны џьаргьы ицо ҳакәӡам уаҵәы, чарак аҿ ҳаибабоит, џьара ақалақь аҿ ҳаибабоит, аԥсшәа еибаҳҳәоит. Убри иҳамоу иахьа пату ақәҵаны, аҭынчра ҳаҭыр ақәҵаны аанкылара аҭахуп, зегь рахь схы нарханы убри аҩыза ааԥхьара ҟасҵоит иахьа. Иахьа Аслан Гьаргь-иԥа иахьынӡа илшогьы илымшогьы аныҟәгара даҿуп, аурыси ҳареи ҳотношениа еихкаратәы даҿуп. Нас уигь дҭырҵаауазар акәхап, са сиуристым, са исыздырам, уигьы иазнеиуа ауаа ыҟазар акәхап, изгәаԥхаз ҟалеит, изгәамԥхаз ҟалеит. Зынӡа ԥсыхәа амамызгьы, еиҭеинахар акәзар акәхарын, аха уигьы иахьа аурысцәеи ҳареи ҳотношениа ҳаԥырхагаханы, уигьы унаскьаҳәан иаҳҳәо аҟынӡа ҳнеит, ҳара аԥсуаа ҳауп изҳәо. Ақырҭқәа рпаспорт раҳҭаҭ ҳҳәан уа, ус ҳхы мҩаԥаҳгеит. Ари есымша хышықәса, ԥшьышықәса рыҩныҵҟала иааҳго ҳәа ажәлар иаалырго, иалырхуа ауаа ҳнарцәхасуа, ас ҳалагар, ҳара ҳаҿижьҭеи кыр ҵуеит, аха акагь ҳалӡом, ашәара ҳааины ҳҭагылоуп. Ас ҳанца ҳара ҳусқәа ҽеихаӡом. Џьабаа здаҳбалаз, ҳашьцәа зқәыӡыз, мшынгәыла иааны, шьхахыҵла иааныз, иҳавагылаз, иџьашьаны иҳахәаԥшуа, жәларык рхы ақәырҵеит Аԥсынра, ас инеигәыдҵа-ааигәыдҵо, аҳәынҭқарра ргылара ҳалагар акагь ҳалӡом, иҳамоу хәыҷгьы ҳцәыӡуеит. Ҳара ҳаилибаргароуп ҳаҩныҵҟа. Иаҳҭаху, шаҳҭаху, ҳахьцо, ҳазнеиуа, алҵшәа иҟало, анахь аӡәгьы даҳҭахымхо, арахьгьы аӡәгьы даҳҭахымхо, ҳа ҳхала ҳаибаҭахымхаӡакәа, 20 шықәса раахижьҭеи ҳаилыҵны ҳтәоуп. Хәыҷык аҳәара ҟасҵоит, ҳара зегь аԥсуаа ҳауп, уахьгьы арахьгьы, мызқәак иаанхаз авыборқәа чҳарак ҳаман, ҳаиԥеиԥшны, убраанӡа ҳнеип. Ажәлар ҳмыреибашьып. Арахьгьы агәаӷь змоу аҷкәынцәа ыҟоуп, аибашьра зхызгаз, згәы ԥжәоз ыҟоуп, бџьарк шьҭызхызгьы дыҟоуп, уахьгьы убыс иҟоуп, машәыр ҳалеибамхааит, иҳмыхьааит, шәышықәсатәи аибашьра Кавказтәи анцоз амҳаџьыр иҳахьыз ҳмыхьааит, ҳхы ҭаҳмырхааит, иара усгьы ҳмаҷҩуп. Ӡәыр иаҳаны, ӡәыр ихаҟны иааганы исҳәо, патук ақәҵан, ламыск ақәҵан дазхәыцуазар, сара зегь раасҭа сҟәыӷан ара сааины сымцәажәаӡеит, сара телевидение аҟны сааины ахаангьы сымцәажәаӡац, усурак аганахьала сымцәажәозҭгьы, аполитика аганахьала аҳәара ҟасҵоит, пату еиқәаҳҵап, ачҳара ҳамазаап. Ажәлар роуп, ажәлар ҳара нас авласт аҟны иҟои, аоппозициа аҟны иҟоу, ҳаамышьҭахь еиҭа ажәлар роуп ҭынч анхара зҭаху, абарҭ ҭынч анхарагь раҳҭап, урҭ зынӡа изаҳамбо. Аиҳабыратә хыбрақәа знапаҿы иазгаз аоппозициатә мчрақәа еиҿыркааит акоординациатә центр. Урҭ алахәылацәа Ешсоу Какалиеи Леуан Миқаи абас еиԥш ааԥхьара ҟарҵоит. Совершенно недавно был сформирован координационный совет, в который вошли представители всех общественно-политических организаций, представляющих оппозиционные силы и вообще оппонентов власти. Вот, со всей страны прибывают люди, количество людей увеличивается. Была направлена делегация из числа депутатов во главе со спикером к Аслану Бжане, которому было предложено добровольно уйти в отставку. Однако он попросил время, не знаю, сколько времени это потребует, но мы намерены добиваться своего. К сожалению, ситуация напряженная, в республике политический кризис. Просим всех неравнодушных граждан прибыть к администрации президента и поддержать протестующих. Я хотел бы обратиться ко всем силовым структурам Абхазии. Первым долгом я хотел бы поблагодарить всех, потому что в такую тяжелую минуту, когда происходили события, никто не перешел красную линию, все понимали эту ситуацию, и все у нас произошло без кровопролития, самое главное. Это благодаря такой позиции наших силовых структур. В дальнейшем я бы хотел бы обратиться ко всем тем, кто сегодня, значит, к Министерству обороны, к руководителям МВД, СГБ, чтобы они вышли на контакт, мы будем контактировать для того, чтобы обеспечить безопасность нашей республики, безопасность наших граждан. Это самое главное. Я хотел бы также обратиться ко всем гражданам Абхазии. Все будут работать в штатном режиме. Мы никому не будем воспрепятствовать этому. Что касается развития дальнейших событий, я бы предостерег все горячие головы от каких-то экстремистских действий в отношении сегодняшнего народа, который фактически взял власть в свои руки. Поэтому народ контролирует, у нас все под контролем. И я думаю, что в дальнейшем, после отставки президента, все пойдет по своему руслу. И я думаю, что мы здесь все заинтересованы в спокойствии и в том, чтобы стабильность в республике была обеспечена. Иахьа ҳреспубликаҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа хҳәаа азиуит аполитолог Беслан Ҳагба. Абас мацарала ҳаилаҩынтуа, напышьашәала ҳагәыдуа, амчқәа рҿы иҟоу ахаҳә ҟалозар, убас еиԥш ахьӡ егьҳаухьеит, зегьы иҵаулаӡаны иҳауеит аҳәынҭқарра изышьақәгылымхаз ҳәа. Шәазхәыц, абри Москвантә, абри азхазҵаз аҳәынҭқарра ашьақәгылара Аԥсны, убрантә иԥшны иахәаԥшуа аполитик напхгаҩцәа роуп сара исҳәо, ргәы иаанаго, рхаҿы иааиуа, рхшыҩҿы иааиуа арбану? Изҿу закәи абанҭ аԥсуаа? Убра иаԥхьоит абри аекономикатә политика, аинвестпрограмма имҩаԥыргоз рызегьы иаҿагыланы аԥсуаа қәԥон ҳәа. Убас ауп хьӡыс иарҭаз аинформациатә агентствақәа иҟоу рызегьы. Иаҭахума абасҟаара иргәамԥхозаргьы, иаҳҳәап, убра зҵаарақәак инеины ижәыланы, амчраҿы иҟоу иахҳәаны, дара инеины акабинетқәа рҿы ҳара иаҳӡбоит ҳәа, абас еиԥш изҵарны иқәгылом азҵаара, абас аинвестпрограмма ҳазҿу. Сара ишәҭахызар, аԥсуаа рзын иаҳагьы иџьбараны иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа абни аасҭа 10 ракәу, 15 ракәу 20-гьы исҳәоит. Аха урҭ рхаҿы иааиӡом, ара ишыҟоу шәасҳәап, даҽакгьы азгәаҭатәуп. Ара иҟалаз шәасҳәап, Аԥсны ишьақәгылеит акласс. Иахьӡу жәдыруама? Аполитикатә авантиуристцәа. Аԥсны аԥеиԥш, абызшәа аԥеиԥш, акультура аԥеиԥш, аизҳазыӷьара, аҳәынҭқарра ашьақәгылара 10-тәи, 20-тәи азҵаароуп. Рхаҿгьы иҟаӡам. Идырны ишәымаз, абас мацара ҳцозар, егьи аҳәынҭқаррақәа рҿы иаҳбоит, апрактика иҟаз, иааҳәны аҳәынҭқаррақәа ҳазхазҵахьеит, ҳазхазҵогьы иахәаԥшӡом. Ҳаанрыжьуеит ҳазегьы. Ара сзыцәшәо даҽакгьы ыҟоуп, џьара инышәаны, џьара икылсыр бзиан, имеибашьӡакәа аԥсуаа. Аха шыҟоу шәасҳәап, абри Урыстәыла дуӡӡа изԥшьаргаз 2008 шықәса еиҭахәаԥшрак иалагар. Хырхарҭа агарҭара Аԥсны. Уи иаанаго убриоуп, убасҟан Аԥсны аԥсуаа ҳазҵаара аҵыхәтәаны иӡбоуп ҳәа. Убас џьоук цәажәоит, абра убас ирҳәоит, ҳарҭ ҳхала иаҳӡбоит асуверенитет, идырны иаҳдыруазароуп аԥсуаа ҳазегьы. Асуверенитет захьӡу избзоуроу Урыстәылоуп. Абри азхаҵара ҳәа иҟоу аинститут изакәу шәасҳәап, алҵшәақәа аиуроуп. Аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы. Макьана ҳамнахь ҳанҭаҳа-ааҭаҳәа ҳшьапы ҳақәгылоит ҳшаҿыз, даҽа еилаҩынтрак ҳалагеит. Нас ҳашнеиуа иабанӡаҟаз ари амчраҿы инеиуа? Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟалаз ахҭысқәа ирыбзоураны, џьоук неиуеит амчраҿы, иабанӡаҟазаауа убра? Шықәсык, ҩышықәса, хышықәса. Шәықәу шәасҳәап, ара даҽа шәарҭаракгьы алоуп, убри иалацәажәара аҭахуп. Абиԥара иаҵагылоу аполитикцәа ҿырԥштәыс иддырбои абас еиԥш инеиуа? Абас мацара иаҿыз аума? Иааҟәымҵӡакәа. Амчраҿы анеиразы. Ас мацара иҟалозаргьы, изаҳҭаху аконституциа, аполитика мчра, аполитика иаҳҳәозар апартиақәагьы, иара аоппозициатә амчраҿы ҳәа иҟоугьы, ҭаҷкәымла мацара амчраҿы инеиуазар. Шәахәаԥши, абас еиԥш иаԥшыргьы, иахьа саԥхьон агазеҭ аҿы ишану шәасҳәап, ишаныз, аԥсуаа рсиндром ҳәа. Ихцәырҵыз жәбома, рсиндром иаанаго арбан? Аилаҩынтра иабзоураны амчраҿы инеиуа. Амилаҭ ахәҷы, арҭ аԥсуаа роуп рызегьы аԥшьызгаз, иаҿу аԥсуаа роуп, ара егьырҭ амилаҭқәа алаӡам. Абас мацара иаҿызар, еинраалак рымаӡамкәа, еидкыланы милаҭк политика мчра иназгаша ҟамлар, аполитика аҳәынҭқарра рызегьы еилаҳауеит, рызегьы еилаҳауеит. Нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа амилаҭқәа шҳахәаԥшуа ҳаздырӡом. Абарҭ рызегьы еилыркаауазароуп аполитика мчра иахьа иҟоу. Ари уажәшьҭа иаанкылатәуп, мамзар аԥеиԥш даараӡа ицәгьахоит. Абри ҳдыруп аԥсуаа зегьы. Ара иҟалаз жәымбои, даҽакгьы азгәаҭатәуп. Абас џьоукы унарҿагыло, абас унапы аниҵухар, ара рызегьы угәылацәа, уҭынхацәа, уашьцәа ыҟоуп. Аҟәақҳәа ҭаҷкәымла еилаҵаны ас мацара иҟазар, нас ирыбжьало закәи, закәытә еизыҟазаашьоу аԥсуа рыҩнуҵҟа ироуа? Абарҭ рызегьы ҳдыруазароуп, абарҭ рызегьы ириааироуп. Сара убас исҳәарц сҭахуп, абыржәы иааиуа ихцалак закәан ԥшрак аҭаны алхрақәа амҩаԥгара, закәан ԥшрак аҭаны апарламент аусура аларгара. Насгьы даҽазнык аполитика мчра Аԥсны ицәырҵроуп Урыстәыла дара реизыҟазшьа даҽакала ахәаԥшра. Ишыҟоу шәасҳәап, убра азҵаарақәак цәырҵуазар аҩныҟа, абри аусқәа хыра идәылган ашҭақәа ахьанагара аҭахӡам. изыҟоу апарламент, аполитика мчқәа, апарламент, аоппозициатә мчы, апрезидент, убри азын дзалҳхыз дара ирӡбразын. Абарҭ иқәгылоу иахьа зегьы ижәбоз ауааԥсыра рызегьы изакәугьы рыздырӡом аинвестпрограмма закәу, 89% изакәу рыздырӡом, иара ҵакыс иамоугьы рыздырӡом. Нас инеины абас изнарго авантиуристцәа, абас избацырц, абас изыҟало, абарҭ рызегьы иамхтәуп. Убра иӷәӷәаӡаны иҟаз аполитика мчра, абас ирымҳәои, ҳаԥхьа аԥеиԥш иазхәыцуа, гәыла-ԥсыла иазнеиуа, ламысла измоу ыҟаз аполитика мчра ицәырҵроуп абарҭ рызегьы ириааины. Ара уажәшьҭа даҽа ҭагылазаашьагьы ҟалеит. Даҽакала аизыҟалашьа шьақәыргылоуп Урыстәылеи Аԥсни. Ҳара иҳаздырӡом азҵаарақәа ҳаԥхьа иқәдыргыло азҵаарақәа. Абар ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа, Қырҭтәыла, Украина, дара адунеи аҿы аизыҟазаашьа иҟоу, сара сзыршәо убри ауп, даҽакала иахәаԥшуа иалагар абри Аԥсны астатус иамоу. Убри аныҟала, ҳара ҳԥеиԥш даараӡа иуадаҩхоит. Убри еилыркааразоуп рызегьы. Сара абас зеиӷьашьарак аҳасаб исҳәон, рызегьы рҽааныркыларазын, ииасразы аицәажәарахь. Ҳара иаҳцәыӡит аицәажәаратә культура. Есқьынгьы ҳаҽхәоит, убри шьҭаҳхроуп, убри аполитика аԥсҭазаараҿы иҟазароуп, убри цәырҵыр, џьара ҳкылнагоит, убриоуп сара исҳәарц исҭаху. Абри ала амш еиқәшара аҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.